Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan, gimana kabarnya hari ini? Semoga semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Amin. Hari ini aku akan mengajak kalian untuk membuat sumber bunyi. Apa sih sumber bunyi itu? Sumber bunyi adalah semua benda yang menghasilkan bunyi karena benda tersebut bergetar. Untuk membuat sumber bunyi, aku akan gunakan penggaris ya teman-teman. Bisa penggaris besi atau penggaris biasa. Aku di sini menggunakan penggaris biasa ya teman-teman. Dan bantuan meja. Pertama-tama kita letakkan penggaris di tepi meja. Dan setengah penggaris di tepi luar. Begini ya teman-teman. Lalu tekan ujung atas dan ketik ujung bawah. Kita dengarkan suaranya ya, atau bunyi atau tidak. Wow, ternyata penggaris ini mengeluarkan bunyi teman-teman. Yuk kita coba sekali lagi. Wow, bunyinya sangat keras teman-teman. Yang kedua, sekarang sudah paham kan teman-teman cara membuat sumber bunyi? Nah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.